Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. A momenti doro fu poti nen fu feni a kraka di Granlanti e kraka mofinawan portmoni nanga 1008 barki SRD. A disi bigin a tapu 27 fu februari di psa de a tapu a dyari fu a wroko anu fu Granlanti di den e kari Volkshuisvesting. Den sma di sa kisi a moni disi na oso di e kisi noso meki 6000 SRD go na gron ini wan mun sobun. A poti nen na ini den tra distrikti, so esi leki a kan un sa yere moro nyunsu oten dati sa bigin. First Lady Melissa Santokhi Seenacherry bigin nanga wan san wi e kari Glo Broden project, disi sa bigin a tapu 1 maart di e kon de. Bread Delicious NV na wan fu den orga di sa kraka a proyekti disi, makandra nanga First Lady nanga Granlanti. Pikin fu 40 skoro na ini den distrikti Paramaribo, Wanica, Para, Saramacca nanga Kawna sa kisi ala dei wan brede nanga wan dringi fu saka a brede. Granlanti sidon taki na tafra nanga difrenti orga abra den sani di de ini a psa ten di Donau baka, ma owktu den nowtu di e kwinsi fu so gwe go sreka sani fu bigin nanga san wi e kari a nationaal dialoog, a taki makandra nanga ala sma orga na ini Sranan. Tapu a kabinet fu wi presidenti, dan ala den orga disi go na tafra taki san e kwinsi den, fa den e si lusu ini den problema, ma owktu san no e go bun den ben kan tyari kon na tafra. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.